Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, banɛ ruac kɛ wecdan ni Nasir County, kɛ kui̱ ko̱r ɛn cia liŋ ɛn ɣöö ci rɔɔdɛ la̱t. Kɛ nhiam, kɛn kɔn wä nhiam rɛy kä ti̱ti̱ kiɛ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛn subscribe, share, comment kiɛ lar mi guic ɛn ɣöö deri lar. Banɛ ta̱a̱ dan ɛn ci Nasir cɛ tekɛ rual mi tɔt kä jɛ kam di̱i̱ni South Sudan kä rɔ̱diɛn. Duundɛ gua̱a̱th ɛmɛ bä ruac kɛ ta̱a̱ kɛ ɣöö kɛn di̱i̱ni kɔn tin te rɛy wi̱c kä Nasir kä ŋa̱a̱n kɛn. Kɛn di̱i̱ni tɔ̱tɔ̱ kɛ Ja̱a̱ŋ, kɛ Nuɔri, kɛ Tɛt, kɛ Equatoria, kiɛ do̱rdiɛn ŋuan jɛn ɔ rɛy rɛɛk kä Nasir County. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ ŋäc kɔn ni wä tëëk riɛk mi ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ mi kɛn kɔn thar kɛn kɔn ŋa̱c a gua̱a̱r dun ɔ ban tin kɔn la̱t kä rɔ̱diɛn bi kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th mɛnɛ. Kɛ nhiam, mɛn banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ dee jɛn te rɛy wec kä Nasir County kä wec Yar Adiu, nɔ, wec Yar Adiu kɛ nhiam. Ɛn dee jɛ mɛ dee SSPDF, South Sudan People Defense Force, kɛn in kɔn tin la dee tin kɔn in tin wi̱nɛ mi. Dɔ̱ŋ dee raan wä dɔ̱ŋ dee thiec kɛ ŋu ɛ dee ŋu ɛn dee jɛ mɔ. South Sudan People Defense Force kɛ dee in piny Kiir Mayardit. Ɛn dee mi piny Kiir Mayardit cualɛ SSPDF. Ko ŋuɔ̱t a kan dee in diaal kan kɛn a mat dee ni tin te kä SPLM-IO, dee in tin te kä United People Alliance Empire cak rɛy wec kä Kenya la gua̱th lat kɛ Tumaini Peace Initiative thin. Ko ci kɛn dee diɛn ikɛn ɔ form kɛ ci rɔ ni ma la buɔn. Ɛn dee jɛ mɛ SSPDF ŋuɔ̱t ɛ te piny Kiir Mayardit. Ɛnɔ. Ɛn SSPDF ɛn te rɛy wec kä Nasir, wec ɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö wec Yar Adiu. Mɛn ca lat kiɛ mɛn cä liŋ, wa riwdiɛn diaal kä Nuääri kä rɔ̱diɛn kɛn dee in ti te rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä Nasir. Kiɛ ŋuan ɛ Nuääri. Ŋuan ɛ Nuääri rɛydiɛn ce̱tkɛ mi nɛn yɛn mɔ kä sur nɛmɛ wa riwdiɛn kɛ Nuääri ŋuan ɔ mi tëëkɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ Tɛt kiɛ Equatorian dee te thi̱n dee kan nɛy ti kɛɛl. Ɛnɔ, ɛ jɛn gua̱a̱thdan tekɛ thi̱n. Ca ku lat nɛnɛ nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuääri. Duɔ̱ɔ̱pdan cual kɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ Ja̱a̱ŋ kiɛ tekɛ piny Kiir Mayardit ɣöö kɛn kɛ dee ni ti nööŋ kɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, kɛ kui̱c ɛmɔ bakɛ yi̱k cɔl ɣöö kɛn kɛ dee ni ŋa, kɛ dee ni South Sudan People Defense Force ti ti piny Kiir Mayardit, kä bi kɛn defend Kiir Mayardit ɛnɔ. Mɛn kulɛ tuɔɔk jɛn ɛ, kɛn gaat kɔn te wanɛ mɔ kɛ gaat Nuääri. Riwdiɛn diaal kɛ gaat Nuääri. Kä gaat Nuääri bä kɛn la li̱w ɛn ciaŋ mi ci ɣöö liŋ jɛn ɣöö ci kumɛ cɛ yiëëth kä Nasir kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Nasir kiɛ cɛ yiëëth kä Bentiu, kiɛ cɛ yiëëth gua̱a̱th thieek ɔ kɛ Nuääri bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ Nuääri yiëëth tɔn kä rɔ̱diɛn. Nuääri kɛ nak kä rɔ̱diɛn ɔ, Nuääri kɛ kɛn i̱ kɔn tin nyier kä rɔ̱diɛn. Kä mi ci guiec ɛ bɔni, lo̱c ci wä rɛydiɛn bi ji̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱k kɛn kua̱rkiɛn bɔni kɛ Nuääri, ɛnɔ. Lɛl kui̱ni kua̱r kɔn te rɛy wec kä Juba. Ɛ nyɔk kɛn te kɛn kä buɔ̱n ti go̱o̱r ci kɛ SPLM-IG. SPLM-IG, South Sudan People Defense Force kiɛ South Sudan People Armies in Government, kɛ SPLM-IO kiɛ SPLM-A IO, South Sudan People Armies kä opposition. Kiɛ in opposition. Nɛmɛ IG ɛ in government, nɛmɛ ɛ in opposition la dec kumɛ kɛn dec danɛ la dec duŋ IO. Kɛ ŋäc kɔn ɛ tëë ti ŋuan lɔŋ ciöt yɛn da̱a̱k. Ala mi ci wee kä Greater Upper Nile State kä ruaadɛ. Bi jek ni wä dee in diaal ɛ thi̱n kɛ riwdiɛn kɛ Nuäärɛ. Mi ci wä guic tha̱a̱ŋ yɛn dɔ̱ŋ dee ka ja̱a̱ŋ ti kɛl kɛn tɛ̈t ti kɛl. Dee ni wä riw nɛn kɔn dee thi̱n ciaŋ kɛ Nuäärɛ kɛn kɔn la mal a li̱w kɛ Nuäärɛ. La dee in ti tiek in diaal a cäŋ tëë ko̱r mi ci tuɔɔk bia ŋa̱c ɛn ɣöö li̱w ni gaat Nuääri kiɛ kɛ gaat Nuääri la gua̱c ɛn ɣöö. Ɛnɔ. A ce̱tkɛ mëë cia liŋ thiaŋ a rɛy wec kä Nasir ɛn ɣöö tëëkɛ mi cɔɔdɛ ka̱ŋ. Cɛ rɔ ka̱ŋ ala thuɔ̱k kä tuɔɔk a rɛy wec mi ca wee rɛy dhuaar cɔal kɛ wec Yar Adiu kä jɛ Nasir. Kuackɛ mi naan tuɔɔk ɛ kuackɛ kɔɔthdɛ duŋni ɣöö mɛn la̱rä yɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn ti thi̱n ŋuan ɛ Nuäärɛ. Ɛ mi tëë riɛk mi ci tuɔɔk tëë ni ŋuan la ja̱ lar ni ɣöö kɛ jek bɛcdɛ kɛ tëë ni, but kɛ Nuäärɛ kɛn kɛn. So, ta̱a̱ da̱a̱n ɛn thikɛ thi̱n kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋdiɛn ci raan nhɔŋ jɛ ɣöö dee ti thi̱n. But the situation forced raan ɔ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ jek duɔ̱ɔ̱r thi̱n dɔ̱ŋ mi duɔ̱ɔ̱r bi kulɛ jek kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ mɛn la lar kɛ cuc na. Duŋni ɣöö mi tekɛ kui̱c mi kɛ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, ya jɛn dɔ̱ŋ dee guic ɛ kɛ ɣöö nyɔk kɛn dee ni ti lat kɔn ɛnɔ dɔ̱ŋ dee kɛ woc dee kɛ jiɛɛn. Nööŋ kɛ gua̱a̱th mini kɛ jɛn, ruɔ̱n 2013, 14, bä 15, bä kɛ run ti gua̱a̱th ëë cɛ ko̱r cɛ tuɔɔk. Rɛy wec kä Juba kam Nuäri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. A jɛn nɛ nööŋ kɛ thi̱n cua cu lath gua̱a̱th ɛmɔ. Cukɛ cu ti thi̱n mɛn mi ci mal cɛ ben nɛ. Mi tekɛ thi̱n gua̱a̱th ɛmɔ cäŋ lat kɔn ɣöö dee kɛ woc dee kɛ jiɛɛn ci kumɛ Kiir ɛ dee nhɔk. Kɛ Kiir Mayardit, gua̱a̱th ɛ ti nhiam guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ South Sudan bɛ nyɔk mi loc jɛ ko̱r kɛ tin kɔn la̱t kɛ run mi yɛn guic yɛn ta̱a̱n da̱a̱n lɛn ŋuani kɛ jɛn tɛm. Ci ŋuani ci kɛn gɔw. Rik ti ŋuani kɛn thi̱n ɔnɔ. A raan la pal kä ruacdɛ kɛ ɣöö dee mal dɛr bi rɛy wec kä South Sudan. Ci na dee lɛ loc ko̱r, ci dec ni bä ci kɛn dee lɛ li̱w kɛ ɣöö kɛn dec ni. Yɔk ni kɛ juak bi kɔn ɣöö jekɛ ni ɣöö kɛn bä kɛ na ti ce̱tkɛ ni diaal. Lia̱a̱diɛn bä ciɛ gɔaa ɣöö cual ni kɛ dec kɛ ɣöö rɔm kɛn mɛc. Duŋni ɣöö ala cuɔ̱cä jekɛ kɛnɛ jɛn cuɔ̱cä da̱a̱n cuc kɛ kɔn bänɛ. So kui̱c ɛmɔ raan la pal kä ruacdɛ ni ɣöö ɛ mal a ti thi̱n ɛ yiëë kiɛ rɔmɛ kɛ ci mɛcɛ kɛ ji̱ ka duec nɛy ti civilian ni kiɛ nɛy ti mɔl a ji̱ wec, ti thil mi tuɔɔk kä tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn an ɛ go̱r dee la̱r yɛ ɛn dee ji̱ raan ɛn te rɛy wec kä Nasir kä wec Yar Adiu kɛ Nuääri pa̱nykiɛn. Ɛn bia te mal, bye bye.